ahahah ahahah cazzo ok oh il vaso vaso regà eh vaso bravo eh ma lì lo chiede fa scendere è a dislivello è a dislivello ah no qua c'è oh guarda che bello ma occhio che c'è cosa lo stagno giù ahahah ahahah ma da dove oh qua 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 e daglielo ma che daglielo oh oh vai vai ahahah c'è stato qua c'è stato è stato ecco oh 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 Oh, lo stagno, oh, lo stagno, oh, lo stagno, oh, lo stagno, oh, il tango, il buglo, caputana, oh, muraglie, oh, muraglie!